Бу сиргэ олоҕун дьылҕатын ситимниир буоллаҕа төрөөбүт дойдута Улаппыт үөскээбит төрөөбүт түөлбэтин оҕо буолан оонньообут тиэргэнэ дьиэтэ-уота Ол айыы ахтабын төрөөбүт дойду Так, бүгүн биһиги бу Муома улууһугар, Хонуу бөһүөлэгэр Дьяконова Надежда Константиновнаҕа эмиэ ыалдьыттыы кэлэн турабыт. Онно бу эбиликтэрин көрдөрөөрү гынна. Бүгүн наһаа үчүгэй дьэрэкээн чааскалары эбиммит. Чээрэ кэпсээр кылгастык. Бу баар. Бу буллум. Бүүскэлээх. Ээ, наһаа үчүгэй. Бүүскэтин кытта бааннык. Уонна туох. Миэхэ биир бар этэ. Иккис паарата көстөр кэл. Уонна бу бадарка диэн, бу былыргы. Олох былыргылар дии. Бу олох былыргылар. Уонна бу дуулуба кэннин. Бу. Бу с праздником диэн суруктаах. Бу медулева да? Олох хайта. Хайта, ээ, хайта кэлбитти. Онтон бу Валентина Гаврильевна Көрүүнү да. Ол кини биэрбитэ баран саама. Көрүшүктаах чааскыны. Мин балаатын чааскын көйдөөбүтүм манныка. Ээ, уонна маннык көрүшүктаах. Уол эмэ хайта. Ээ, эмэ хайта. Былыргы. Хайталар наһаа интэриэһинэй туктар оҥороллор эбит. Былыргы дии көрдүм. Уолуа ким биэрбитэ. 67 сыллаах. Бу ким биэрбитэ? Розалия Семеновна Варламова. Юбилейный чааска битти. Варламова биэрбитэ. Уонна сохранированный сылдьабын. Уонна буолла бу Олимпиада. 85 сыллаах. Уонна бу эбиллиим бу баар. Олоһунньуктар икки. Иккиэлэр. Ээ, парный молочник дии. Ататыттар. Туохка дьүһүннэрэ. Гынан баран биир туохтар. Дулева. Дулева кин. Ай, наһаа үчүгэй. Эҕэрдэ. Бу базалары базаларыҥ эйнэ биллибэтилэр да? Бу базаларым кэнникити. Бу бу биллэн Бу биллэн турар да. Аны маны көрүөхпүн баарабын. Э, бу супница. Бу супница. Бу бу туга буоллаҕына Мария ыыппыта көрөр. Бу баар. Бу бу ким биэрдэ? Дулева. Нина Инкентьевна биэрбитэ, переден иһити. Алты хас сыллаах? Бион тоҕус сыллаах. Бион сэттэ дуо? Бион биэстен. Доктор, доктор маны кытта тэн. Бу бу маны кытта тэн көр. Көр көр. Бу маны ким ыппыта? Биэрбитэ. Ону даже упаковка. Специи ким ыппыта? Усалбанта Мария. Бу наһаа үчүгэй. Утах упаковка Ээ, сөп. Моя тиэртэхпин. Аха. Как раз олох. Тугунан тематынан булан иһэр эбиккин дии. Биир ойуулаахтар. Үчүгэй. Уже сербис буолан эрэр эбит. Эҕэрдэ. Уонна бу тохтамын Тыллара биллиннилэр. Как буолар? Оо, наһаа үчүгэй. Аха. Бу туга тугун иитэн. Ким киэнэбитий бу? Ханныктары? Онтукар бу. Зик киэнэ. Ээ, зиктэр эбит. Зик. Конокова. Күн арааһынай. Бу хата хаппаа наада этэ. Хаппаа көстүбэт. Ди? О, тугун иитэ ди. Раз соломкалары. Хаттыга пиниитэ. Бу атын сирбис киэнэ кииппит. Бу атын зиктэр. Бу олох былыргы баар быһыылаах эми. Муна бу бааллар. Буолма то сирбис киэнэ диэн. Тыый, наһаа үчүгэй дии. Бу тарикката тайамаары, сопинсата болан бангаманы туга хуох. Антах туга. Бу Ахам. бызы дииннэх. Ити чааска метинник туохтаах ити. Оло былыргы завод быһылаах ити. Болу туох киэнэ. Супинсалаахтар. Аа. Каппаға хуох бу супин. Диэбэрэн тахал туга. Оны ити иһиттэртэн ким Ити хайти хайабыттарын. Бу кимнах эме Дулева да. Ох. Батында. Сэрэнэн ылыахха Дулева 67 сыллаах. 57 Олох былыргылар дии. Наһаа үчүгэйдэр. Хайа наһаа үчүгэй бысыыламмыккын дии. Бу тохтор гирелар аты бартала. Аа, даже. Үчүгэй. Аймаҕым бэлэхтээт. О мантан хонуттан булдум. Мумо маттан. Это му бэйбэ. Бэй мо окей. Вон оннуктан. Ладушка. Наһаа үчүгэйдик. Эбиллии бөҕөлөммүккүн. Вон Валентина биэрбитэ. Аха. Гавриловна. Ээ, Михайловой туох дии. Соломка. Ол матрешка улахан баҕайы. Эти кэрчэйин аҕабыт. Бу матрешкаларын арааһын элбэх. Арааһынай матрешкалары саатар. Көрүҥ. Чорооннорун эмиэ кэлбээбиттэр дии. Эбиллибиттэр бэртэ. Бу Сардаана фабрика чороонноро. Наһаа үчүгэйдэр. Кырыы-кырыы чорооннор сэргэстэһэн тураллар кытыйалары кытта. Эбиллибит аҕай Биллии бөҕөтө. Здравствуйте. Отоллор. Наһаа үчүгэй олох. Ээ, Дорожник. дорожник. Туох кэй? ЖДЯ. ЖДЯ хаһырын киинэ эппит. Железные дороги Якутии. Тимир календарь бөҕөтө. Мынаҕа бутум куорат. Да? Диэбит. Буутар. Атын атыттар эбит. Атын атыттар ыйтаан. Бу бади. СССР. Сахарин Бионсон. Чаанньык бөҕөтө. Кырыы-кырыытынан турар. Мен бэби чаанньыгым Ай, сәбә. Петушок. Сахалар били олоҥхоҕо олорон инде. Северная тема. Оо, дуулеба чораннары. Тыый, наһаа үчүгэйдэр дии. Анылдым. Үттэди. Элбээбит аҕай дии. Кэнники биллибиттэр эбит бу чораннары. Дулуобалар. Кэнники хайабытым дии. Биэрбитим, онтон төттөрү хайаатым. Буллаам дии. Хаҕаттан булбутум дии. Үчүгэй. Уонна көр бу. Бу Ээ, били олоҥхолор. Олоҥхолор тугун оҥоһуллубут. Той. Тойна. Керамика. Мантабытым оматтан. Манна миэҕалаан тыллар эбиттэр. Ээ, сөп. Молочник арааһа. Аһаа, үчүгэй бэрээдэктээбиккин. Молочниктар. Оҥоһуньуум баар. Эмиэ ити чаас киин курдук. Олох былыргылар эбит ити. Ой, ой. Дингэн тыааччы. Ничего. Бу барыта маннык буолбут кэнники. Наһаа үчүгэйди. Бу былыргылар манныктара, между прочим. Бүөҕүн устар игин булуохтаах. Хойукка буолбатах этэ. Олох эрдэтээҥҥилэр. Уже да буоллулар ини, орохтор. Бу чычаа ким биэрбитэ? А, Вячеслав диye. Вячеслав Аа, үчүгэй. Ады биэрбитэ. Аа, Буту. Хотой. Хотою. Үчүгэйди. Уонна бу Юргуяна Максимовна биэрбитэ. Эбиллибиттэр аҕай Дээнэ биллибиттэр. Хас үс сыл анараа төрүүллүбүт этэ. Коллекция биллэҕэй турар эбит. Уже месяц того. Наһаа улахан туох хайыаххын наада эбит стеллаж. О, радиолатын көрөм. Сакт. Үчүгэй. Бэри настенный тухтар. Быраас баар эбит, школьницалар бааллар. Тамара Михайловна. Михайловна диэн да? Михайловна. Михайловна. Ох. Ото көрөн билэбин. Дьэ Надежда Константиновна, кэнники биллиилэриҥ да? Кэнники биллиилэрим бу. Бу саҥалар. Бу фабрика весна киэнэрэ буолуо. Билигин национальный көстүүннэхтэр. Араас национальностар дии. Бу якутка, якутка диэн Якутка да. Якутка диэн да буда. Кэннигэр көрөр ааҕар. Сделано. Сделано якутка. Сделано вот якутка. Тых диэн. Ивановская фабрика игрушки. Якутка диэн. Диэннээх этэ да. Игрушки. Иннигэр буолуо. Так наһаа үчүгэй куклалар оҥорор буолбуттар дии. Солдат кыыс. Санитарнай сумкалаах ини. Буола мальчик то. Бу дьиэ. Весна. Ити. Буола повар. Бу повар да? Повар. Э, вот, продавец диэн көрө. Продавец был. Продавец. Продавец. Профессияларынан иэн таһаараллара эбитти. Национальностарынан. Наһаа үчүгэйдэр дии. Барыта биир серия эбит бэртэ. Олох коллекционнайдар. Бу саха сахалар бу аны ким ханнык фабрика диэбитий? А, якутские промыслы оҥорбуттар бу. Саха кыыһын. Сахалыы сиитэс майбаралаах ырбаахылаах, илин кэбиһэрдээх бастыҥалаах. Өссө да биирдээх. Биир курдук да биирдээх. Наһаа үчүгэй, улахан баҕайы. Бу атын фабрика киэнэ да? Улахан? Аха. Аха. Бу мен наһаа үчүгэй оҕо кэлбит эбит. Весна киэнэми? Уол. Наһаа үчүгэй дии. Уехали. Национальности. Пионерка баар эбит. Ээ, ол негр Маугли баар эбит. Аа, наһаа үчүгэй. Аһаа, үчүгэй. Эбиллии бөҕө көрбүппүн дии. Ол аата коллекцияҥ хайда турар буоллаҕа дии. На месте не стоит. Ыраах, ыраах буолбатах эбиккин. Төһө да ыраах улууска олордоргун олох эбиллии бөҕөтө буолар эбит. Бу буолааны Убиалакин Димка братом казачка. Дянди. Статуэтка бөҕөттөр. Оо, онно үөһэнньэнэр буоллахтар. Наһаа үчүгэй дии. Манна биллии суох. Эбиллиилэрин ардахтыаннар. Бу оҕолору барыта мунньубут эбиккин бэтте. Эбиллии суох дииллэр. Ото эп 12-лэр эрэ. 12-лэр. Э, суох, 12-лэр. Просто таҥастарын өҥө атын-атын буолан ол 15 дии. А так изначально 12-лэр. Барыта мунньубук. Барыта баар. Полностью комплект. Аан хатыскалыым эрэ? Оҕолоох оҕолбут, сытар оҕолорбут, хомустаах кыыс, дэбиирдээх уол, ыаҕыйалаах кыыс, саалаах бүппүт оҕо. Наһаа үчүгэй. Иккини эмиэ биллэ турар эбит. Бу манна эбилилинигэр дуу? Ити эһэ эбилиир кыра Бу да? ити Ээ, Кимтин этэй? Буруй ээ буруй буотах. Ким эрэ медведь Эмилерим буолуо. Үчүгэй.